Tērā te whakapae e 2000 ngā tāngata wharekore ka tau atu ki Te Whanganui-ā-Tara i roto i ngā rā tata e tū mai nei. Ko te nuinga o taua hunga he tūruhi e hararei noa iho ana i Ōtautahi i te wā i rurerure ai te whenua. Kua whakatūwherahia ngā kūaha o Pipitea Marae i Te Whanganui-ā-Tara, ā, ka riro mā rātou, te kaunihera me ngā māngai kāwanatanga o whenua kē ngā tūruhi nei e tiaki, e manaaki, kia hoki pai atu ai rātou ki ō rātou ake whenua. I te toi maatangi i runga i ngā pakihiwi o rātou. Oti anō, ko te mea nui, kia haramai rātou, kia noo, kia aio te noo i konei, ā tae noa ta mai, ā, tae noa mai te wā ka hoki rā, anō ki rā rātou ki ō rātou ake wā kainga.